Malawi Brief. Posachedwa pa tikhale tikupasirani nkhani madzulo kuchokera ku MBC za lero pa 10 August 2026. Thupi la Brian Banda omwe anali mkulu wa bungwe la MBC lalowa m'manda m'mudzi wa Mbanda kuchileka m'boma la Blantyre. M'mawu ake mlembi wa mkulu wa boma a Justin Saidi omwe anayimira mtsogoleri wa dziko lino ati President Mutharika wakhudzidwa kwambiri ndi imfa ya Brian Banda ponena kuti anali munthu waluso komanso anathandizira kukweza ntchito za olemba nkhani. Secret Segula wafika ndi ripoti. Anthu mazana anasonkhana m'mudzi mwa Mbanda kuchileka m'boma la Blantyre kuzapereka ulemu wotsiriza kwa Brian Banda omwe anali aluso polutsa nkhani zomwe zakhuza miyoyo ya anthu ambiri. M'mawu ake mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi ati mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ndi okhudzidwa ndi imfayi ponena kuti dziko lino lataya munthu aluso yemwe amayankhulira anthu ambiri. A president pamodzi ndi a first lady akupepesa koopsa imfa iyo makolo ake a Brian Banda ndi aliyense amene wakhudzidwa. Taona tonse mene anthu anabwerera kusonyeza kuti Brian Banda anali munthu wa anthu andi chinaliso cholakwika kumutenga Brian Banda uja kukakhala director general ku MBC. Mwana amagwira ntchito yabwino ya dziko, zolinga zake zimafunika kuti aonesese kuti anthu Malawi munakugwirizana, anthu akupanga zinthu zolongosoka osakhala zolakwika. Chifukwa chake mafunso ake nthawi zina anali choti amavutisa atsogoleri, koma izi kwa president zimatsangalatsa chifukwa a president ndi munthu amene wa democracy. A president amafuna kuti zonse ziyenda mndondomeko, choncho amakhala omasuka Brian akamafunsa muchitena iliyonse ndipo amapereka tikane kuti masomphenya wa dziko. Ndiye pa mpando wa bungwe la MBC a Benson Tembo ati bungweli lisowa ukadaulo wa Banda omwe anali olimbikira ntchito. Pensa kuti utsogoleri sikungokhala mu office ayi, koma kukhala mdindo komanso kukhala bwino ndi anthu omwe akugwira nawo ntchito ngakhale atakhala pa mpando wa mmodzi. Poyankhulapo pa mpando wa bungwe loona za olemba nkhani la MISA Malawi a Felix Washon apempha atola nkhani m'dziko muno kuti atengerepo phunziro pamoyo wa Banda olimbikira komanso kugwira ntchito mozipereka. Ngati MISA timayimirira ufulu wa atola nkhani olemba nkhani mosaopa. Ndi zimene Brian Banda amachita, amalimbikira ntchito komanso ntchito yake amayikonda ndipo pogwira ntchito yake samaopa, amafunsa mafunso ena aliwonse kwa munthu ena aliyense potengera ndi nkhani zimene yakufuna kufotokoza. Ndi ife ngati atola nkhani tiphunzire pamoyo umenewo tikhale anthu olimbikira. Ena mwa anthu odziwika omwe anafika pa mwambowu ndi mlembi wamkulu wa boma Justin Saidi, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino wakale a Michael Usi, akuluakulu a chipani cha DPP monga Peter Mukhito, a Joseph Mwanamveka, Mai Rosa Mbilizi, akuluakulu ena a boma, akuluakulu ena a zipani zotsutsa boma, a mipingo mwa ena. Secret Segula, MBC News, Chileka. Ndipo Apostle Timothy Kovewa omwe ndi mpingo wa Word of Faith Temple komwe a Banda anali m'busa ati ngati mpingo adzawasowa Banda kamba kokonda Mulungu komanso chikondi chomwe amaonetsera anthu ena. Ndine wachisoni kwambiri ndipo moyo wanga ukusautsika poganiza kuti Brian wapita mofulumira chonchi pamene ine mpingo dziko kukhala president amamfuna kwambiri, koma Mulungu ndiye mwini moyo chamukomera mu nzeru zake kutenga moyo wa Brian Banda lilemekezeke dzina lake. Brian anali munthu amene amafuna zinthu zizichitika, ndipo kumpingo chinthu chachikulu kwambiri chimene ndi maphunziro ozama amene ife ngati mpingo tidzakumbukira Brian ndikukhala munthu odzichepetsa, ndikukhala munthu okonda osauka ndi achuma omwe ang'ono ndi akulu omwe. Brian anali bwenzi la onse, chifukwa chimenecho tidzamukumbukira. Komanso kumpingo wapangitsa project ambirimbiri amene tapanga ngakhale mabranch athu. Komanso Brian ndi munthu wodabwitsa kwambiri,
anali munthu wodabwitsa, anabweretsa chalichi ku mudzi kwawoko chimene chimenecho ndi champhamvu kuteko pano pati kumanga ndipo chalichi chimene tichimaliza mwansanga in memory of Brian Banda. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino Enoch Chihana apempha anthu komanso magulu osiyanasiyana kuti agwirane manja polimbikitsa umodzi mdziko muno. Achihana ayankhula izi ku Mzimba pamwambo wa chikondwerero cha chikhalidwe cha angoni a ku Mzimba cha Unthetho chomwe chachitika chaka chino pa phiri la Hora Mbomali. George Nkandawire wafika ndi ripoti. Pamwambowu bungwe la Girls Not Brides lomwe ndi mgwirizano mabungwe omwe a boma 90 lalimbikitsa anthu zakuyipa kwa maukwati a ana komanso nkhanza zomwe amayi amakumana nazo. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli Mayi Karo Kuremeka ati bungweli likufuna kuchepetsa chiwerengero cha maukwati a ana m'boma la Mzimba ndi 20% pofika mchaka cha 2030 kuchokera pa 51% yomwe ilipo pakadali pano. Polankhula pamwambowu Achihana ati chitukuko chokhazikika chingatheke ngati anthu komanso magawo osiyanasiyana dziko lino agwirizana ndi kugwira ntchito limodzi. Choyamba Malawi ndife amodzi, ngakhale tisiyane chipembedzo kaya tisiyane mitundu koma ndife amodzi. Pafunika tipitirire kugwirizana. Profesa Arthur Peter Mutharika akutiphunzitsa kuti tikhale ogwirizana mdziko muno. Ndipo mawu ake inkosi ya makosimbero yachisanu yati chikhalidwe chili ndi gawo lalikulu polimbikitsa mgwirizano pakati pa anthu. Mfumuyi yayamikiranso boma chifukwa chothandiza komanso kutenga nawo mbali pa chikondwerero cha Mthetho chaka chino. Anthu ise tili amoza mwa anthu mungagawana cha kugawikana mbwendo kuti it's a sign ya kupasukana. I believe kuti masuzu enya alipo. There are better ways tinga sovera masuzu. Let's identify the problems. Para chitukuko chikuchepa tingapanga uli kuti chitukuko chifike palipose. Pakanali pano inkosi ya makosimbero yachisanuyi yati pali mapulani osintha malo a Hora kukhala limodzi mwa malo akuluakulu azokopa alendo mdziko muno. Izi malinga ndi mfumuyi zithandiza kuteteza chikhalidwe ndi mbiri ya angoni a ku Mzimba komanso kulimbikitsa ntchito zokopa alendo ndi chitukuko cha chuma cha dziko lino. George Nkandawire, MBC Mzimba. Boma lati likuchita zotheka pofuna kuti ntchito za bungwe la Independent Complaints Commission ICC zikufikira paliponse mdziko muno. Nduna yoona za chitetezo cha mdziko apita Mukhito auza MBC kuti boma likudziwa kuti bungwe la ICC lingagwire bwino ntchito zake yotumikira anthu ngati litamapezeka maboma onse a mdziko muno. Bungwe la ICC ndikomwe anthu amadandaulako akalapidwa ndi apolisi. Patrick Dambula wafika ndi ripoti. Kuchokera pamene bungwe la Independent Complaints Commission ICC analikhazikitsa lafufuza milandu pafupifupi 500 ndipo mwa milandu imeneyi 168 anathana nayo kuifufuza. Mkulu wa bungwe la ICC a Christopher Tukula anauza MBC kuti zikuoneka kuti Amalawi tsopano akuzindikira kuti pali bungwe limene akhonza katula madandaulo awo ngati akuona kuti alagwiridwa ndi apolisi, ndipo ndiye chifukwa chake anthu tsopano ayamba kubwera kudzatula nkhawa zawo. Iwo anati pakadali pano bungwe lawo lakwanitsa kufufuza milandu itatu ikuluikulu yokhudza apolisi, ndipo apolisiwa pakadali pano ali mundende atapezeka olakwa ndi mabwalo a milandu. Koma iwo anati popeza bungwe ndi latsopano pafunika kuti likuze ntchito zake chifukwa pakadali pano ali ndi ofesi ku Lilongwe kokha, zomwe zimakhala zovuta kuti athandize Amalawi onse makamaka amene akuchokera kutali. Bungwe li pakali panopa popeza kuti ndi Lilongwe yamba kumene lili ndi ofesi imodzi imene ili ku Lilongwe kokha kuno. Ndi kuti kalandira dandaulo la kuchitipa kapena kunsanji timenera kupita kuchokera ku Lilongwe kuno. Zimene zimatenga nthawi, zimafunika transport, zimafunika kuti anthu ayende akagone konko akhale ku masiku angapo, zonsezi zimasowa ndalama. Pakali panopa tikufuna kuti tiyesetse tikukambirana ndi boma kuti titsegule maofesi ena mu zigawo zonse kuti dandaulo limene talandira tizitha kukafika kudera kuja mosachedwa komanso mosavuta chifukwa choti ndi ofesi pafupi. Poyankhapo pa pempho limeneli, nduna yoona za chitetezo cha mdziko apita Mukhito anati boma pakadali pano lukambirana ndi makhonsolo onse mdziko muno kuti apeze malo
kuti maofesi a ICC akhale pa khonsolo ina iliyonse. Mmene mukudziwira kuti ife apolisi timapezeka pena paliponse dziko muno. Takulapo ifeyo kunduna kwathu ndi anzathu a local government kuti atayesesa kuwapezera malo mu district assembly kuti ifeyo ndi khumbo lathu kuti awawa a complex commission akanapezekanso ma district assembly monse. Ncholinga choti ntchito zimene akugwira asilikali athu pa station level azitha kuti anthu ngati sanakhutisidwe azitha kumakafika ndi kukadandaulira kuti amalawi azilandira chithandizo choyenerera chimene akanenera kulandira kuchokera kwa asilikali apolisi m'madera mwawo. Anthu akhonza kadandaula ku bungwe la ICC popita ku ofesi zawo kapena kulemba kalata kapenanso kugwiritsa ntchito masamba osiyanasiyana apa intaneti. Bungwe la ICC adalikhazikitsa pansi pa gawo 128 la ntchito za apolisi pofuna kulimbikitsa kuti apolisi azigwira ntchito yawo motsata malamulo. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Boma latsekulira gawo loyamba la malo opangira magetsi amphamvu ya dzuwa okwana 50 megawatts ku Salima. Nduna yoona za mphamvu za magetsi ya Jean Matanga ati gawo loyamba la mphamvu za magetsi zokwana 10 megawatts layamba kale kugwira ntchito tsopano. Ndipo ntchitoyi ayigwira ndi ndalama zokwana $12 million zomwe ndi pafupifupi 20.8 billion kwacha. McDonald Chiwayula wafika ndi nkhani yonse. Matanga anachita chionetsero choyatsa magetsi kutsimikizira kuti tsopano magetsi okwana 10 megawatts omwe akupangidwa pamalowa ayambe kuperekedwa ku bungwe la Eskom. Malo opangira magetsi ambwezerawa adzipanga magetsi okwana 10 megawatts koma ntchito yonse ikadzatha idzapange magetsi okwana 50 megawatts. Poyankhulapo pamwambowu Amatanga anati iyi ni mbali imodzi yokonzanso ntchito za magetsi m'dziko muno. Iwo anatinso dziko la Malawi likugwira ntchito ndi dziko la Mozambique kuti lipeze magetsi owonjezera okwana 50 megawatts kudzera mu Southern Africa Power Pool. Project imene betekati kuyembekezera ngati Malawi takati kufotokozera mtoto wa Malawi tikati tidzakhala ndi magetsi asola kuti kusalima zimenezo zatheka. Lero tapanga commission power plant imene iyo panga generate 10 megawatts. De komano kukumutsa mtundu wa Malawi kuti project imene iyi ndiyo idzakhala ikukutsa magetsi okwana 50 megawatt koma panopa ndi first phase imene tapanga 10 megawatt. Ndendere kuti ndidzakhala zosangalatsa kwambiri zatheka magetsi tayesa tayatsanso panopa magetsi tukamba pano kuchoka pano kupita kuma line athu a Eskom kuti utumikire mtundu wa Malawi. Iyi ni project yoyamba chabe ndi mbali yoyamba chabe project inoyo takupanga kukusa 10 megawatt kwatowonjezera. Second phase tikhala kukusa 30 megawatt kenaka third phase tikhala kupanga 10 megawatt. Cholinga chake chotonetsa kuti magetsi akwanire. Komanso izo zili apo zokukusa magetsi Malawi muno tikhaso tikugula magetsi kuchoka kwa maneighbors athu kudzera mati ku Southern Africa Power Pool tikhala tikugula magetsi ku Mozambique. Imene yoyo it's a matter of weeks tikati magetsi amene aja akulowaso ku Malawi kuna 50 megawatts. Zikatero ndikuti Malawi kuno kutifuna nkhani yovuta kwa magetsi zakhale mbiri yakale. Mawu ake mkulu wa kampani ya Genco William Lyabunya anati mmalo mungopanga magetsi okwana 10 megawatts kampani inasintha dongosolo la gawo lachiwiri la ntchitoyi kuchoka pa 10 megawatts kufika pa 40 megawatts. Iwo atinso zokonzekera gawo lachiwiriri zayamba kale ndipo ntchito yomanga ikuyembekezeka kuyamba mchaka cha 2027 pomwe ma megawatts ena 40 akuyembekezeka kudzawatsekulira pofika mchaka cha 2029. Chaka chino cha 2026 tiyamike kuti yatheka 10 megawatts yomwe panopo tikugulitsa panopo Malawi kulandira magetsi ochokera kuno ku Salima Solar ndi nthawi yachisangalalo kwambiri ifeyo ngati Genco. Ndi ma project angapo mukudziwa kuti anthu amene akufuna magetsi akuchulukira tsiku ndi tsiku. Ndi chifukwa chimenecho ifenso tukangalika kuona njira zina zoti tionjezere magetsi ngati boma. Chifukwa ndife kampani ya boma tikukhala chindunji kuti tionetsenso kuti magetsi akukwanira dziko muno. Genco atinso malowa akhala ndi mabatire omwe adzisungira magetsi ndipo izi zitheka pofika kumapeto kwa chaka chino. McDonald Chiwayula, MBC, Salima. Phungu wa ku nyumba ya malamulo oyimira dera la kumpoto kwa mboma la Rumpi yemwenso ndi nduna za mtengatenga Jack Muhango alangiza achinyamata kuti akhale odalirika pa ntchito zachitukuko. Muhango ati achinyamata ali ndi udindo woonetsetsa kuti akugwira ntchito zothandiza pa chitukuko. Iwo ayankhula izi pamapeto pa msonkhano wa achinyamata
ampingo wa CCP mu Synod ya Livingstonia ku Bandawe mboma la Nkatabe. Hassan Piri wafika ndi ripoti. Ajapi Muhango ati achinyamata akuyenera kugwiritsa ntchito kuchuluka kwa chiwerengero chawo kuthandiza kuti dziko la Malawi lidzipita patsogolo pa chitukuko. Amuhango omwenso ndi nduna ya zamtengatenga komanso wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP mchigawo cha kumpoto ayankhula izi pamene achinyamatawo amatsekera msonkhano waukulu wa achinyamata ku Bandawe mboma la Nkatabe. Iwo ayamikira mpingo wa CCP mu Synod ya Livingstonia kamba kophunzitsa achinyamatawo kuti akhale mzika zodalirika pa chitukuko cha dziko. Pamene tonga president dziko lino ndokuti achinyamata azikhala nthumwi zobwesa mtendere mdziko, asakhale nthumwi zobwesa chiwonongeko mdziko. Ili pempho lalikulu kwambiri limene wa president a dziko lino. Akhale adindo kuti mawa lino azakhala atsogoleri a dziko lino. Chocho ndifuna ndi thokoze a Synod kwa chobwesa achinyamata osiwa pamodzi. Kachiwiri ndima thokoze Synod ya Livingstonia kuti ndi mpingo umodzi umene umathandiza boma machiko zosiyanasiyana pachitukuko. Mkulu wa achinyamata mu Synod ya Livingstonia Mbusa Joshua Nyangulu alangiza achinyamatawo kuti apewe mchitidwe osuta chamba, kumwa mankhwala ozunguza bongo ndi kugwiritsa ntchito makina a intaneti pa zinthu zopanda pake. Achinyamata mu Synod ya Livingstonia ndoti achinyamata aphunzire matopiki osiyanasiyana akachoka kuno apita kumakwawo kosiyanasiyana ma presbytery 36 kumene nawonso pamodzi ndi ma advisors amene abwera nawo akaphunzitsa zawo kuti nawonso akasiye zochitika zimene sizili zofunikira pa moyo wa achinyamata. Mawu ake wa pampando wa achinyamatawo Gift Siwale wati msonkhano unali wa phindu chifukwa wathandiza kuti achinyamata adzisunga mwambo komanso walimbikitsa kugwira ntchito ndi kupititsa patsogolo mtendere. Achinyamata azaka zapakati pa 13 mpaka 35 ndi amene anabwera ku msonkhano kuchokera ku machalichi onse a CCP mu Synod ya Livingstonia. Hassan Piri, MBC, Mzuzu. Bungwe la Central Region Water Board lati kugwiritsa ntchito madzi abwino komanso ukhondo nkothandiza kuti anthu azikhala athanzi zomwenso nzothandizira kupititsa patsogolo ntchito za chitukuko mdziko muno. Mkulu wa bungweli a Justin Katumba ayankhula izi kusalima pamasolo olimbitsa thupi pomwe amakwera mapiri asenga ndi makasitomala a bungweli. Wanangwa Mvalo walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Hellings Manemba. Akatumba anati masewero olimbitsa thupi amathandiza kuti thupi likhale lathanzi ndipo pomwe anthu ali athanzi akhonza kugwira ntchito zosiyanasiyana za chitukuko. Ngati gulu ndiye kuti tikupanga ubale wasopano ndi anzathu. Ndemene tikupanga ubale ndi anzathu titha kumene timakwera phiri timatha kumalimbisana mitima kuti tipitirebe ulendo tisabwerere. Ena tikuziwa maputha kubwera pa phiri namba 3 4 koma mbiri amaliza ulendo. Ndiye tikhulupirira kuti tikamagwiranso ntchito titha kumalimbikisana kuti mavuto omwe tikuwaona zimene zozo ngati timu titha kuzigonjetsa ndipo titha kugwira ntchito yathu mopambana kuposa kale. Mawu ake bwana mkubwa wa boma la Salima Athokozani Munthali anati mwambowu wapereka mwayi kwa makasitomala a bungweli kuti akhale ndi nthawi yochita masewero olimbitsa thupi komanso kukambirana ndi akuluakulu a bungweli popititsa patsogolo ntchito za bungweli. Inali ndithu challenge yovuta komano tinaona umodzi pamene kunali kulimbikisana zomwenso zitathandizenso umoyo mwathu. Tapangidwa encourage ndithu kuziyaso momwe a CEO anatiyankhulira kuna kuti momwe takanisira kupanga hike kukwera mapiri amenewa ndi chimodzimodzi momwenso tiziutengera umoyo wa pantchito nena kuti tisamapange give up even titakumana ndi zinthu zokhoma zosiyanasiyana. Bungwe la Central Region Water Board lati lipitiriza kuthandizira mu njira zosiyanasiyana polimbikitsa moyo wa thanzi kwa anthu ozungulira derali ndi makasitomala ake. Akuluakulu a Cycling Federation ati ndikukhutira ndi momwe mpikisano opalasa njinga wa National Cycling Championship wayendera ponena kuti akatswiri opalasa njinga ambiri anadutsa nthawi imene anawapatsa. Mtsogoleri wa bungweli Amalambo Kaira ati
opalatsa njinga 11 anakwanitsa kudutsa mlingo umene anayerekeza wa maola 3 ndi mphindi 30. Stephen Nazombe ndi amene anapambana kwa amuna, pamene kwa akazi Chris Kambalame ndi amene wapambana. Takutsira kwambiri ndi mpikisano wa lero umene wachitikira chifukwa chakuti kuchoka kunzuzo kafika kuvizawa ndikubwerera mapiri ali apa ndi mtunda wautali, koma ndatha kuona kuti number 1 2 3 nthawi imene ayenda is less than 3 hours, sonza kuti anyamata athu akuchita bwino kwambiri. Mapindu ndithu ndipo alipo ochuluka kwambiri. Toyamba pamakhala katonkeni ma prizes amene anthu amalandira. Chachiwiri ndi hefe. Chachitatu mmene tateremo ndikuti tikuona kuti kodi amene angakatimire Malawi maiko akunja ndi athu ndi athu. Mpikisano yake kwambiri timakhala mpikisano wa continent umene umakhala African Championship. Kodi Africa ponse pano katundu ndi ndani, ndiye kusankha kwake timagwisa ntchito mpikisano ngati imeneyi. Timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya atsikana ya Scorchers yafika ndime ya semifinal ku mpikisano wa maiko a Africa a AFCON omwe ukuchitikira mdziko la Morocco, itagonjetsa Ghana ndi zigoli 2-1. Pofika mndimeyi ndiye kuti timuyi yadziguliranso malo ku mpikisano wa maiko apa dziko lonse omwe udzachitike chaka chammawa mdziko la Brazil. Ghana ndi yomwe inayamba kugolitsa chigoli choyamba, koma timu achawinga anabweza chigolichi mchigawo choyamba chisanathe. Rose Kanzere ndi yemwe anamwetsa chigoli chopambanira mchigawo chachiwiri kuti Malawi ilembe mbiri yapadera yodzipezera malo ku mpikisano wa maiko apa dziko lonse kwa kanthawi koyamba. Timuyi ikusewera koyamba ku mpikisano wa AFCON ndipo tsopano ithambitsana ndi Algeria mu ndime ya masemifinal lachitatu likudzali.